Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа аизара иалахәыз иреилиркааит шықәсыбжак иалагӡаны араион аҿы иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ртәы. Иара иҳәеит, рымчқәа ахьынӡазхо ала русура анагӡара ишаҿу. Жәаҳәарада, ирацәоуп ауадаҩрақәа, урҭ зегьы рыӡбаразы афинанс цхыраара аҭахуп. Араион иазоужьу, уи иаланагало иазхаӡом, иҳәеит Алхас Ҷыҭанаа. Доходная часть бюджета района за первое полугодие по плану составляет 126 миллионов рублей, в том числе собственные доходы 49,8 миллионов рублей, дотации 61,7 миллионов рублей, субсидии 14,4 миллиона рублей. Плановые показатели на 1-07 число выполнены по собственным доходам на 64,4 миллиона рублей, что составляет 129%. В суммарном выражении 14,6 миллионов рублей. Динамика относительно прошлого года, к сожалению, отрицательная, 98%. Ақыҭаҿы ихадоу аӡы, афымца лашара, амҩадуқәа, ашколқәа, аусурҭатә ҭыԥқәа уҳәа зегьы хәҭа-хәҭала иазааҭгылан. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа араион аҿы инхоит 7000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра, урҭ рахьтә 1200-ҩык инарзынаԥшуа аус руеит, егьырҭ усурҭатә ҭыԥда иҟоуп. Уажәтәи аамҭазы араион аҿы дара аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы алшара ыҟам. Иҟам анаплакқәа, ҳаԥсшьарҭатә ҩнқәа. Араион аҿы атуризм ахырхарҭа аҿиара амазароуп, уи алыршаразы иҟаҵатәу аусқәа маҷым ҳәа азгәеиҭеит Алхас Ҷыҭанаа. Иара убасгьы Аҟәа араион ахада иқәгылараҿы дазааҭгылеит акриминогентә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит сынтәа аҭагылазаашьа акырӡа ишеиӷьу. Амҩатә машәырқәа ракәзар, урҭ раԥырҟәҟәааразы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа алҵшәақәа аарышьҭуеит. Афымца лашара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, шықәсыбжак иалагӡан иныхыз афымца лашара еиҳа ишмаҷу ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа. Уи иабзоурахеит араион аҿы амаининг ахьықәгылоу аҭыԥқәа ахьырыԥшааз. Иара убасгьы далацәажәеит ауааԥсыра рхы иадырхәо алашаразы аԥара шыршәуа атәы. Собираемость за потребленную электроэнергию за 6 месяцев суммарно составила 9 миллионов рублей или 17,5%. В том числе 1,7 миллионов рублей это юридические лица и 7,3 миллиона рублей сбор составляет по физическим лицам. Общая сумма задолженности, накопленная за полугодие, составляет 45,8 миллионов рублей. Если сравнивать цифры сбора за потребленную электроэнергию прошлого и этого года, получается, что на 50% повысился сбор. Несмотря на то, что задолженность повысилась ввиду объективных причин в процентном соотношении, в прошлом году за тот же период сотрудниками отдела сбыта было собрано 4,5 миллиона рублей. В этом году 9 миллионов рублей. Ақыҭанхамҩа аҿиара дазааҭгыло иҳәеит анхацәа апрограмма рхы шаладырхәуа, 15 проект рҟынтәи 13 адгылара шрыҭаз. Атәыла ахада дазҵаауан иҵегьы еиҳаны апроектқәа ҟалар араион аҿы ахархәара залыршахома ҳәа. Алхас Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит алшара шыҟоу еиҳаны апроектқәа аус рыдуларазы. Алхас Ҷыҭанаа иажәахәаҿы дазааҭгылеит иара убасгьы ашколқәа рахь иныҟәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, ашәарҭара шыҟоу ҩ-школк аркра рықәшәоит ҳәа. Общее количество учащихся в трёх школах к 1 сентября будет 25 человек. Шесть человек в одной школе, восемь в другой, 11 в другой школе. Мы реально на пороге закрытия, ну, из трёх две школы. Понимаете, мы все понимаем, что в школе, не то что в классе, в школе, где учатся 11 детей, не может быть полноценного образовательного процесса. А это всё сопряжено с чем? Потому что у нас в районе нету дошкольных образовательных учреждений. Это не потому, что детей нету. По одной только Верхней Эшере 68 детей учатся, кто в городских школах, кто в афонской школе. Понимаете, дети разъезжаются. А что такое ребёнок, который 11 лет проучился в городе? Село для него уже не актуальная вещь получается. Были бы садики, дети, они же начинают это всё с садиков. Родители водят детей в садик, сами идут на работу, город, работа рядом, школа, соответственно, город. Всё, дети выросли, выучились в вузах. Ауааԥсыра ақыҭа радыԥхьаларазы аинфраструктура ыҟазароуп, араион уи аганахьала ихьысҳауп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҵаауан атуризм аганахьала араион аҿы имҩаԥырго аусурақәа зеиԥшроу, насгьы ирымоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Алхас Чаҭанаа иҳәеит, Зықәҭа ақыҭаҿы шықәсык аԥхьа ишаадыртыз аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара акыр иацхырааит, аха иҟоу апроблемақәа маҷым. Там территория, чтобы вы имели представление, 8 гектаров. Он имеет сегодня возможность и финансовую, в первую очередь, расширить койкомест. Но не позволяют объективные обстоятельства. У нас летом там у него начался дефицит водоснабжения. Опять же, потому что мы связаны с городским водоводом. Энергетики не смогли дать достаточную мощность, то есть киловаттную часть не смогли обеспечить. И он остался на том же уровне, он не может себе позволить расширить свой объект. Хотя я знаю, что у него есть и были на тот момент, когда процесс выделения земли шёл, этот объект, сейчас который работает, он как первый этап обозначался. То есть на 8 гектарах территории можно было развить такую, но, к сожалению, вот это не происходит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, иҟаҵаз ажәахә иунарбо шырацәоу, ақыҭанхамҩа аҿиара азҿлымҳара шаҭатәу, ақыҭанхамҩа шышьҭыхтәу, уи азы имаҷымкәа аԥара аҭахуп. Ишахәҭоу зегьы аус руа аҟаҵаразы аекономика ӷәӷәазароуп, аинвесторцәа араион иадыԥхьалалатәуп. Аҟәа араион аҿы аибашьра ҟалаанӡа имаҷмызт аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа, урҭ рыла араион ахы ныҟәнагон. Иахьа амшын аԥшаҳәа азааигәара иҟаҵатәны игылоу обиектқәа маҷым, урҭ реиҭашьақәыргыларазы аинвесторцәа адыԥхьалатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Старшее поколение и присутствующие здесь помнят времена, когда в Сухумском районе было в разы больше субъектов экономической деятельности. Вот те санатории, те дома отдыха, о которых рассказывал сегодня глава администрации района, они работали. Там работали сотни наших людей. Хотя они не являлись собственниками этих объектов, люди наши работали, получали заработную плату, жили неплохо, уровень жизни в Советской Абхазии был неплохой. Это осталось в таком виде, как есть. И с этим наследием надо что-то делать. Ответственные люди, люди, которые интересуются состоянием дел в экономике, знают возможности нашего бюджета. Ҳқыҭақәа шьҭыхтәуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам, аҿар адыԥхьалатәуп. Убри азы аусурҭатә ҭыԥқәа ҳамазароуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Отсутствие постоянной работы — это очень серьёзная проблема. Это колоссальная проблема. И мы с вами должны, мы, я как президент, вы как глава района, как глава районного собрания, депутаты, которые представляют народное собрание от вашего района, эти задачи решить. Есть определённые подходы, есть определённая программа, она не принята, мы об этом говорим. Сейчас идёт определённая дискуссия. Я исходил и исхожу из того, что приоритетным направлением экономики нашей страны должен быть туризм и сопутствующие сферы. Сопутствующие сферы, если так можно высказаться, это сельское хозяйство, это транспорт, это переработка сельхозпродукции. Это то, что у нас работало в советское время. Мы выращивали сельхозпродукцию, у нас были чайные фабрики, у нас были консервные фабрики, у нас производились соки. Вот к этому надо вернуться, только используя современные механизмы, современные технологии. И я бы хотел, чтобы эти вопросы не политизировались. Да, дискуссия нужна, да, подход нужен, да, нужно полемизировать, но и надо принимать решения. Время идёт. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рықәыргыларазы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.